Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya. Jumpa lagi bersama saya, Mila. Hari ini kita akan pergi ya jalan-jalan, tapi nggak tahu ke mana. So ikutin terus videonya sampai selesai ya, sampai di sana ya. Nah ini udah my boss. Nya cinali. Mau pergi tapi kita nggak tahu pergi kemana say. So ikutin terus ya videonya. Dan buat teman-teman yang belum subscribe, saya minta bantuannya untuk subscribe supaya aku tambah semangat lagi membuat video-video yang lainnya. Oke, kita akan menunggu teman si bos jemput ya di sini nih. Pegang sini. Kita nyampe guys, ini di laut ya guys. Mau lihat-lihat seafood. Fuji, bukan seafood. Seafood. Fuji. Seafood. Haixian, hama. Ini ada permainan anak-anak kapal-kapalan. Jepang sih. Katanya mau beli ini nih, apa namanya, kepiting merah. Wow, cece hama hao tao. 这是什么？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 这是什
akan memasak kepiting yang tadi dibeli di itu ya, di Pehai atau di tempat ke seafood nih. Kepitingnya besar banget. Nanti ini saya akan steam ya. Ini masih apa namanya? Masih segar ya, masih hidup. Dia masih gigit aku, say. Nah, besar banget. Kita akan cuci terlebih dahulu. Kita akan cuci. Hama, ini hama atau kerang ya, gede banget. Nah, kerang gede banget, kerang. Ini juga akan saya steam. Ini. Ini juga modelan itu ya, kerang, tapi ini panjang banget kerangnya. Ini nanti akan di steam juga. Kita akan steam ya. Ini masih hidup, jadi gak bisa berdiam. Akan steam selama 15 menit. Dan ini juga nanti saya akan masukkan. Kita akan steam sama-sama ya. Gak usah pakai apa-apa karena ini seger banget seafoodnya. Kita tutup, kita tunggu selama 15 menit. Hama icing, icing sole, hama icing, nah ini apa namanya, udah mateng ya. Icing sole, kan siya. Kalian si, apa hao si ya? Oh, nak cha cek ini. Nah, kalian si, apa hao si? Eh, kena yu dian xin oh. Gue wen dao xin wei. Iko cun cun la. 怎么样? 好吃吗? 口感怎么样? 不好咬 不好咬? 还是带劳的关系吗? 不晓得 不晓得? 但是它真的有点咸 有点咸当然啦 就还变出来的 很咸 然后 Okay guys, sekarang aku akan makan besar. Makan kerang gede ya, nih kerang ini semuanya daging semua. Oke, kita akan cobain gimana rasanya. Wow, dagingnya gede banget guys, lihat. Segar dari laut langsung ya, kita makan. Aku akan pakai saus sedikit ya. 10分钟. 10分钟, 你看看就好吃. Aku tambahin saus ya, supaya ada pedas-pedasnya. Nina 说她蒸螃蟹的时候, 螃蟹还一直跑. Enak guys, seger ya. Nah ini kepitingnya juga udah matang. Nanti aku akan makan kepiting. Nah. Oke guys, kita akan membelah. Ini apa? Pangsie atau kepiting? Kepiting, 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 kepiting. Ah, sangat panas. Wah. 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 Wah.
这是蛋呢、欸。对啊，这是蛋啊。哎、欸，妈妈、嗯，用蛋子，那用蛋子，我要剥开这个。Makan kepiting sangat itu ya guys, sangat susah banget, tapi enak.低下头，还有蛋啊！啊，不错的，嗯，它没腥味的，嗯，先帮我开一个嘛，啊，帮我开一个嘛。Repot ya guys, kalau makan haisian itu, kalau makan seafood itu repot banget, apalagi apalagi makan kepiting, repotnya minta ampun. Tapi enak. Itu lebih hamang loh, enak sih mah. 比妈妈吃好吃。真的，这个有肉，你没有吃完，这是全部的肉哎，姐姐，那是全部的肉，你还不吃啊？难怪你吃那么快。为什么脸变你比你大很多？因为你在前面呢、啊。一个老猪头。不了。嗯，掉了。kaki kepiting, kaki kepiting, so kaki kaki kepiting, kaki kepiting, 又掉了。今天说我们这两个真会笑，好吃啊！嗯，nah sekarang aku akan makan ini mirip dengan kerang yang tadi ya, tapi ini panjang. Nah bentuknya seperti ini, kayak kijing ya kalau bahasa Sundanya ya. Nah, ini yang lebih enak.比蛤蟆好吃，真的。你看看，比蛤蟆比较软，嗯，这是大的蛋啊，好吃。软又有脆度，嗯，对不对？嗯，对不对？
很炸炸的，辣的，全部辣的。哇，这个怎么这么大？对啊。哦 ，Hey guys, Danny guys。它里面汤是很还蛮鲜的。它的汤。这咸度对我们来讲比较鲜，对你师傅来讲。大的比较有沙，小的比较干点。嗯。Sopan terakhir, Sai. Oke guys, terima kasih udah makan, udah melihatin kita makan. 我翻译成中文。谢谢你们。已经看我们吃海鲜，吃好吃的螃蟹。可是你都没介绍它是什么。有啊，刚刚我也不知道啊。对啊，它是一个什么贝？我忘记它叫什么贝。这是跟蛤蟆一样，但是这个是一种贝类，比蛤蟆好吃，对不对？你比蛤蟆好吃，然后这个肉脆脆的，然后。有一点很软，对不对？软中带软的，脆中带软。对对，但是蛤蟆刚刚大的蛤蟆有比较硬，但是还不错，蛮好吃的，对不对，姐姐？对，所以今天我们吃海鲜是很过瘾的吗？好，给我按赞一下嘛，快点按赞 ，Thank you， see you， 拜拜，拜拜，快点。Bye bye. Thank you. Thank you. 谢谢你们。